أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду. Къамел деш верг Ахьмад ву. АлхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ. Оцу везан волчу АллахӀ Дала вай деш дерг, лелош дерг шен дуьхьа а дойла, бусалба нахана а, вай къомана а пайде а дойла везан Дела. ХӀара къамел со гӀалгӀашка, Европехь болчаьрга, тахана политикехь, юкъараллин гӀуллакхаш тӀехь, активно оцу гӀалгӀай къоман диаспора дӀакхоьхьуш болчаьрга, церан куьйгалхошка, церан декъашхошка, массаьрга а тахана окху дуьнен тӀехь хуьлуш долчу хьолан тӀехь терго а еш, тӀаккха хӀара хуьлуш болу карчамаш, хӀара хуьлуш болу хийцамаш, хила лерина болу карчам, хийцам, иза вай къаьмнех, нохчех, гӀалгӀай, вай къаьмнех ца хьакхалуш, и дуьсур доцийла хууш болуш, цу тӀехь ойла еш болчу нахе ду сан. ТӀаккха сайна хетарг, оцу хьокъехь шуна довзуьйтуш, шух дагаволуш, тӀаккха вай цхьаьний дича хиндерг, иза вайна гуш долчу хьесапехь, иза вайга хӀун далур ду аьлла, цунах дерг, иза шуна довзуьйтуш, иштта вистхила лерина ву-кх со. Лараме, къаной, кегийрхой, гӀалгӀай къоман векалш, хӀокху Европехь, хӀокху дуьнен тӀехь болу. Суна вай къамел дӀадолуш, уггар хьалхарчу декъехь хаийта лууш дерг, довзийта лууш дерг хӀун ду? БӀешерашкахь, эзаршерашкахь вай къаьмнаш, вай цкъа цхьана хенахь цхьа къам хилла лаьттина делахь, муьлхха адамаш санна, дерриге адам Адам-пайхамар тӀера, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тӀера дӀадоладелла ду. Цул тӀаьхьа къаьмнаш а кхолладелла, меттанаш а дойла. ХӀара тӀаккха тахана вайх хьакхаделла хӀара. Вай, цкъа цхьана хенахь, цхьана заманчохь цхьа къам хиллехь, тахана вай шиъ къам ду. Амма хӀокху дуьнен тӀехь уггар а гергарчарах, гергара ши къам ду вай. Вай дин цхьаъ ду, мотт цхьаъ бу, гӀиллакхаш цхьаъ ду. Вай ур-атталла, синкхетам цхьаъ болуш ши къам ду вай. Цундела вайга тахана вай вархӀе дайшкара хьакхаьчнарг, вайга да, оцу вай вархӀе дайша вайга хьакхачийнарг хӀун ду? Вай шина къоман юкъахь долу вошалла ду-кх. ТӀаккха тахана вайгахь дерг хӀун ду? И вешна юкъахь вай дайшкара вайга хьакхаьчна долу и вошалла лардина, тӀаьхьа тӀекхуьучу тӀаьхьенна, тӀаьхьалошка, тӀаьхьене и вешна юкъахь долу вошалла дӀакхачадар ду вайн тӀехь дерг. И вай коьртачу декхарехь декхар ду аьлла, цунах тешна ву со. ТӀаккха вай вешан дахарехь лелош долчу хӀуманна тӀехь, къамелаца, дечу гӀуллакхаца гуттара а оцу тӀехь латта гӀиртина а ду вай, Дала мукъалахь, хӀинцачул тӀаьхьа иштта оцу тӀехь чекхдовла нийят долуш ду вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха амма оханах ца кхеташ, вайна юкъахь долу цхьацца, и цхьацца, хӀокху оьрсаша, хӀокху оьрсийн пачхьалкхо, вайна юкъа тиссина долчу оцу фитнех, цунах цхьа пайда а оьцуш, тахана и хӀума кӀарг дан гӀерташ, вайна юкъахь йолу юкъаметтиг галъяккха гӀерташ, хӀокху дуьнен тӀехь дӀахьош, дуьнен тӀехь аьлча оцу Россехь баккхий ницкъаш бу гӀоштоьхна, ГӀалгӀайчохь бу и ницкъаш, Нохчийчохь бу и ницкъаш. Оцу оьрсийн Ӏалашо чекхъяккха леррина, и чекхъялийта леррина болу нах гӀалгӀашна юкъахь бу, и церан хӀума чекхдаккха гӀерташ, и чекхдалийта гӀерташ, и айдина, шайн синош а ца кхобуш, цу тӀехь къахьоьгуш нах Нохчийчохь бу. Амма къам ду, ши къам ду, хӀара долуш дерг, хуьлуш дерг ган а гуш, оханах кхета а кхеташ, цхьана а тайпана оцу фитнаш тӀаьхьа а ца бозуш, вайна юкъахь йолу хӀара марзо, вайна юкъахь долу вошалла и лардеш, хьадаьхкина ду вай, иза онда бух бу кханенна, тӀаьхьа тӀейогӀучу тӀаьхьенна, тӀаьхьа тӀекхуьучу тӀаьхьенна, тӀаьхьа тӀейогӀучу заманна онда бух бу иза. И бух тахана вай биллина бац, и вай вешан къамелехь ма-аллара, и вай дайшкара вайга хьакхаьчна, цара биллина бух бу иза. И бух вай бохабайта мегар дац. Амма тахана оцу Кавказехь, хӀокху дуьнен тӀехь ала мегар ду-кх иза, хӀокху дуьнен тӀехь баккхий хийцамаш бу дӀабоьлхуш. И хийцамаш оцу Украинехь тӀом баьлчахьана, дӀадоьлла, хӀоьттаделла хьал дара, тӀаккха вайна хаа дезаш дерг цхьа хӀума ду, вай кхета дезаш дерг цхьа хӀума ду. Тахана Украинин, Россин юкъахь болу тӀом бац и тахана дӀабоьдуш берг. Иза хӀокху дуьненан юкъера тахана цхьа хӀара дуьне, замано хехорташ иштта цхьа хуьлуш йолу мохк бегор санна хӀуманаш дуй. И мохк бегор санна хӀума ду тахана политика хьолехь, дуьненан юкъара политика хьолехь дӀахӀоьттинарг. ТӀаккха хӀара муьлхачу хорша дер ду, хӀара муха дӀадоьрзур ду, Цу тӀехь къа а хьоьгуш, цу тӀехь цхьа белхаш беш а, хӀокху дуьненан юкъараллин цхьа тобанаш а ю, тӀаккха цара билгалдохуш и хиндолчун некъаш ду. ТӀаккха цу тӀехь тахана вай, гӀалгӀай, нохчий, вай оцу юкъахь дакъа лаца деза аьлла тешна ду вай. ХӀунда аьлча и кхана тӀедогӀуш долу хӀума, оцу Россехь долу хӀума, и керчанчул тӀаьхьа иза уггар хьалха вайх хьакхалур ду иза. Нохчех хьакхалур ду и, гӀалгӀайх хьакхалур ду и, кхидолчу Кавказ къаьмнашех хьакхалур ду и. Цундела тахана и дуьххьара и хӀара хьалхара дуьненан тӀом дӀа а баьлла, и Россия импери цхьана кхечу кепа и йоьрзучу хенахь коммунисташ баьхкина, хӀетахь а юха аьлла, иштта йоьхна ала лара мегар долуш, йоьхнера иза, амма юха шен кеп хийцина, юха денъелира-кх и. И шайн кеп хуьйцучу заман чохь а хӀокху дуьнен тӀехь шен меттиг билгалъяккха, хӀокху шен меттиг хьалаца вовшахкхетта долу Кавказ къаьмнаш а, царна оцу шаьш Ӏалашо тӀера уьш баха а, боха а бина, хӀилланца Ӏехийна, тилина, дуккха а хӀуманаш царна, шаьш хӀара, хӀара хуьлуьйтур ду, хӀара, хӀара могуьйтур ду, вайнах уггар сатийсина долчарах шарӀ ца дехар ду шун, латтанаш юхалур ду шун, бакъо, маршо, массо а хӀума хир ду шун, хӀокху дуьненан юкъаралло шуна елла йолу бакъо, и шаьш къобал йо аьлла, оцу хӀуманна тӀехь вай нах дукхах болу нах Ӏеха а бина, вай хьалхабевлла, оцу и гӀуллакх дӀакхоьхьуш, гӀалгӀашна юкъера, нохчашна юкъера, Кавказ къаьмнашна юкъера политикаш хиллехь а, амма и политикаша, цара шайн къаьмнаша оцу вукхара тилар чу дигна долчу оцу къаьмнаша уьш къобал ца бар бахьана долуш, и цара вовшах тоьхна йолу Горский республика аьлла вовшах тоьхна йолу и пачхьалкх юха а йина, тӀаккха цул тӀаьхьа оцу совет Ӏедало вай къаьмнашна тӀехь диниг, оцу Кавказ къаьмнашна тӀехь диниг, иза вайна тахана долуш долчу вайна дагадогӀуш ду иза, вайна хууш ду иза, вай оцу лазамах вай хӀинца чекхдовла лаза а ду. ТӀаккха цундела тахана юха а и хӀинца Российский импери юхучу хьолехь, тӀаккха юха а хӀара цхьа некъаш билгалдойтуш, вай Кавказ къаьмнаш а, уьш а терриш а гӀалгӀашка, нохчашка, вайга хьовсуш хир бу уьш, хӀунда аьлча тахана нахана дезахь, ца дезахь, лаахь, ца лаахь, оцу Кавказехь вай нах, нохчий, гӀалгӀай, гуттара а цхьа доминант хилла ю иза дац. А тахана къаьсттина хӀокху дуьнен тӀехь хӀинца вай ши къам санна, хӀокху дуьненан юкъахь долу хьал а довзуш, хӀокху дуьненна довза а довзуш, хӀокху дуьненан меттанаш, гӀиллакхаш хууш Кавказехь кхин къаьмнаш дац вай санна. Вай нохчий, гӀалгӀай тахана иттех маттахь къамелаш деш, меттанаш хууш тӀаьхье ю вай хьалакхуьуш. Уггар лакхарчу дешар меттигашкахь, институташкахь, университеташкахь тахана специалисташ бу вай арабевлла, хьахецабелла, вайна юкъахь лелаш тахана, вай кегийрхой бу уьш, нохчий бу, гӀалгӀай бу. ТӀаккха церан тахана йолуш йолу потенциал, иза уьнан дукха чӀогӀа онда ницкъ буй, тӀаккха оцу Кавказехь долуш долчу хӀуманна ницкъ болчу пачхьалкхаша, цигахь шайн интерес йолчарна, вайца цхьана агӀорхьа ларам боцуш, вайна лекха хууш дерг, вайна лууш дерг, вайна оьшуш дерг, и тидаме а ца лоцуш, цигахь цхьаьнгге хӀумма а далур дац. И хӀумма а далург ца хилар вай таханехь дуьйна да, оцу Кавказехь долчу хьолан тӀе бӀаьрг биллина Ӏаш йолу туркойн пачхьалкхе, Америкига, кхийолу пачхьалкхашка вай и царна хаийта дезаш ду, довзийта дезаш ду. Цу тӀехь вай болх беш ду. Тахана вай тӀам тӀехь дакъа лоцуш ду вай Украинахь дӀабоьдуш болчу тӀам тӀехь. Цу юкъахь тахана нохчийн эскарехь, нохчийн пачхьалкхан эскарехь гӀалгӀай бу, шорта кӀентий бу, леташ бу, къахьоьгуш бу. ТӀаккха политика долчу хьолехь, вай вешан агӀорхьа нохчийн къоман цӀарах дерг, вай и дӀалеладо, гуттара а дӀалела а дина, и кхайкхош ду хӀокху тӀаьххьарлерчу 20 шар чохь, вай и сацийтина а дац, вай мохк тахана нохчийн пачхьалкх йийсаре лаьцна елахь, цигахь оцу оьрсаша шайна муьтӀахь а долуш, оцу къоман мостагӀех цара Ӏедал дӀахӀоттийнехь, цигахь и оккупационный режим елахь, амма политикехь долу хьал вай кху аренца а, дуьненца а вай дижийтина дац, гуттара а вай дийцина а дуй. ТӀаккха вешан ницкъ кхочучу агӀорхьа гуттара а оцу гӀалгӀай къомах тасаделлиг, царна тӀехь оцу Пригородный район бахьана долуш 1992-чу шарахь дина йолу къизалла, и харцо, иза гуттара а вай йийцина а ю иза, юьйцуш ю, йийца езаш ю иза, и зулам дина болу нах жоьпе озо безаш бу, цхьа а тайпана сан цу тӀехь шеко яц. Амма тахана и оцу политика хьолехь нохчийн, гӀалгӀай къоман цӀарах хӀокху дӀайоьлхуш йолчу процесса юкъахь дакъа лоцуш стаг а вац. Къахьоьгуш берш оцу Украинехь къахьоьгуш бу гӀалгӀай кӀентий. ТӀаккха церан шайн оцу тӀеман армехь Украинин армехь гӀалгӀай бу, эпсарш бу цигахь, амма уьш оцу пачхьалкхан бахархой бу уьш. Церан а цхьа къаьсттина гӀалгӀай къоман цӀарах, гӀалгӀай къоман, гӀалгӀай этнос цӀарах диаспора елахь, кхелан юкъаралла елахь, и къамел дан церан таро яц. Цундела хӀинца цигахь кхуллуш долчу хьолехь вай нохчашка иштта цхьа площадка хьаелла, оцу площадки тӀехь оцу Кавказ къаьмнаша, церан векалш, диаспораш елахь, тахана дуьххьарлерчу гӀулчаш йоккхуш и диаспораш олийла вай, оцу къоман векалш олийла вай, цхьа юкъаралла лелош, юкъарехь лелаш болу нах, иштта вовшах а тоьхна, цхьа круглый стол, горга стол аьлла, иза хӀинца и дӀайоьдуш йолу форум йоцуш ду шуна вай, хӀинца и построссийский форум аьлла, цхьа по деколонизации России аьлла, кхо форум ю, цу юкъехь вай дакъалоцуш ду активно. Цу юкъехь бацара гӀалгӀай. Но цигахь-м вай ваьш къамел дечу хенахь гуттар а гӀалгӀашца долу хӀума а хьаха а дина, ала а аьлла, тӀаккха тахана хӀара кхоллалуш йолу хӀара горга стол аьлла, цхьа гуттара а болх беш хир йолуш ю и, Европа политикаш юкъа а озор бу цу юкъа, кхиболу политикаш, хӀокху дуьненан юкъахь бевзаш болу политикаш, дуьненан юкъа, хӀокху кхечу Кавказ къаьмнийн, оцу Россия чохь дехаш долчу къаьмнийн векалш хир бу цу юкъахь. Цу юкъахь суна лууш дерг хӀун дара, гӀалгӀай цӀарах вистхила, гӀалгӀай цӀарах, дерриге къоман цӀарах къамел дан вай йиш яц, я са а яц, я шу а яц, амма вай тахана деш долу къамел оцу боьзна йоцучу пачхьалкхан цӀарах, церан Ӏедал кепа цӀарах вай къамел до. ТӀаккха иштта гӀалгӀай тахана этнический гӀалгӀай, хӀокху диаспора цӀарах кхийолу цхьа юкъараллех лаьцна къамел дан йиш хир яра. А иза тахана долчу хьолехь вайна мегаш дара, хӀунда аьлча тахана оцу къоман лууш дерг, оцу къоман лаам болу хӀума вай къаьмнаш цӀахь ду, я ГӀалгӀайчохь, я Нохчийчохь и хӀума дийца маршо яц. А хӀокху арахь долчу вай и дийца маршо а ю вай, тӀаккха вешан хуьлучу агӀорахь вешан цӀахь болу гергара нах уьш лар а беш, вай дийца дезаш а ду. Вот оцу хьокъехь хӀинца и хила безаш болу гулам, оцуьнан хьокъехь цига дакъалаца вайна гиниг а, вайна хууш дерг а хӀара Шамал ву, Албаков Шамал, ассоциаци, ассамблея, нохчашца хаза зӀе а йолуш, гергарло а долуш хьавеана вара иза, тӀаккха гӀалгӀашна юкъахь ларам болуш, тӀаккха дуьненан юкъахь долуш долчу хӀуманах дика кхетам болуш, политикица доьзна делахь, цхьа юкъараллехь лело дезаш долчу хӀуманца доьзна делахь, иштта и Шамал вара. Цундела сан цуьнгахула къамел хиллера, иштта хӀара къамел гӀалгӀай тхьамданашка Европехь болчаьрга дӀакхачаде, тӀаккха церан хилла болчу сацам тӀехь аша цхьа стаг билгал а ваьккхина, вай цу тӀехь болх цхьаьний байтича, и вайна кханенна, тӀаьхьа-тӀаьхьалонна и чӀогӀа пайдехь хир дара аьлла, тешна а ду вай. Иштта и хӀума довзийта аьлла нийят долуш къамел ди-кх ас. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала вай лелош долчу хӀуманна тӀехь Дала аьтту бойла вай. Дала вай лелош дерг, деш дерг бусалба нахана, вай къаьмнашна, кхана тӀаьхьа тӀекхуьучу тӀаьхьенна пайдехь, беркате а хуьлийла, юьхькӀаме а хуьлийла. Веза хинна волчу АллахӀ Дала вешан къаьмнаш, вешан халкъаш кхин цхьа лаза ца дойтуш, чов ца йойтуш, хӀинца тахана хӀокху хийцалуш болчу, хӀокху хилуш болчу карчамаш юкъехь, хӀокху доьхна долчу хьолехь Дала вешан къаьмнаш лардеш, оцунах чекхдахар лойла вайна. Амма вайна тахана гуш дерг хӀун ду? И тӀом Украиница болийна белахь а, и тӀом бойтуш берг, оцу тӀам тӀехь хӀаллакбеш берш вай кегий нах бу, нохчий а бу, гӀалгӀай а бу, кхидолчу Кавказ къаьмнийн нах а бу. И церан уггар а, гуттар а церан гӀиллакхашца хилла ду иза, дац. Цара бина болу тӀемаш а, шаьш йийсаре лаьцна долчу къоман, уггар церан оцу къоман тӀум, и хадош, и йойуш, шайн территореш шоръеш, иштта хьабина бу цара бина болу тӀемаш. ХӀинца цара деш дерг иза ду. Цундела и вешан цӀахь болу кегийрхой ларбар, тахана а цара оцу вай къоман тӀехь латтош долчу хӀуманах дерг хӀокху дуьнен тӀехь дийцар, довзийтар, оцунах мохь тухуш и ала йиш хилар, и ала вай цхьа трибуна хилар, иза суна чӀогӀа мехала хӀума хетий, тӀаккха хӀинца тахана вай белш болчу белха тӀехь вайга и трибуна ялур ю аьлла а хета суна, вай дуьйцуш дерг, бохуш дерг хӀокху дуьненна хезар ду аьлла а хета вайна. ТӀаккха и хазийта деза вай, и хазийта вайга муха хазийталур ду вай гӀарчӀ аьлла, вешан долуш долчу хӀуманна вешан бала хилар, вешан лазам хилар, вешан оцунах хуьлуш долчу хӀуманех вай кхетам хилар, вай хӀокху дуьненна и дӀадовзийтахь, тӀаккха вайга хӀокху хуьлуш болчу барамашна юкъахь, хӀокху хуьлуш болчу хийцамаш юкъахь, вайга вешан, ваьшна йогӀуш йолу меттиг хьа а лацар ю, вешан къаьмнаш кхин тӀедогӀучу заманна и цхьа къизалла царна тӀехь латтор йоцуш, политика хьолехь цхьа правовой платформи тӀехь вайга вешан къаьмнийн дахар, тӀаьхьа тӀекхуьуш йолчу тӀаьхьенан дахар и дӀа а хӀоттор ду аьлла, цунах тешна а ду вай. Оцу везан волчу АллахӀ Дала оцу тӀехь чекхдовлар а лойла вай, цу тӀехь кхетам а лойла вайна. Дала тӀаьхье беркате а йойла, тӀаккха со хӀинца хӀокху цхьана шина дийнахь новкъа вала везаш ву шуна, со шуьгара къамеле ладугӀуш хир ву, тӀаккха аша вина волу векал а, аша билгалваьккхина волу стаг а, ас цигахь иза дӀа а вовзуьйтур ву, тӀаккха шу цӀарах дан дезаш долу къамел цуьнга дайтахь, цуьнга дийр ду вай иза, я шу цӀарах аша и со векал вахь а, гӀалгӀайн цӀарах дан дезаш долу къамел дан дезаш делахь а, аса а дийр ду иза, оцу тӀехь иштта и шуна довзийта аьлла, къамел ду-кх ас шуьга динарг, Дала тӀаьхье беркате йойла. Кхин а цхьа хӀума дерзош суна цхьа хӀума аьлла, вайна юкъахь мел питанаш лелийнехь а, вайна юкъахь мел питанаш леладахь а, цхьа хӀума ду шуна вайна хаа дезаш дерг. Оцу Кавказехь, хӀинца юха олуш ду ас иза, вайл гергара къаьмнаш а дац, тӀаккха вай санна, кханенна ойла а еш, оцу Кавказехь долчу хӀуманна жоьпалла шайна тӀе а лаьцна дӀахӀотта къаьмнаш а дац. Вай и дан дезаш а ду, и вай декхар а ду, вай и дийр ду аьлла тешна а ду вай. Дала мукъалахь, оцу АллахӀ Дала цу тӀехь аьтту бойла, везан Дела. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.